as a leader myself in the structure, that draws me to a point of wanting to know which cases, who are handling this case. For advocate treatment to know. Ikomishoni kaMadlanga ive ubungqina obothusayo ngophando lwakhokhelele ekubanjweni kwamagosa aphezulu ecandelo lezobuntlalo. We have taken an initiative as part of the 100 days in office in making sure that we work closely with SAPS, we work closely with the community. Abahlali baseWestbury eGauteng bavakalise umsindo ngoqhankqalazo ngalentsasa bekhalela ukuqatsela kolwaphulo mthetho luyanyaniswa neziyobisi kwakunye namaqela onqevu kule ngingqi. Kwezemidlalo usekela mqeqeshi wamabhokobhoko uDion Davis ulumkise ngelokuba kubekho abawuthatha umdlalo neArgentina njengomdlalo nje wokucweya esithi Argentina iza kuba liqela eliqilima kumdlalo wovavanyo. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele kuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ikomishoni kaMadlanga ive ubungqina obothusayo ngophando lwakhokhelele ekubanjweni kwamagosa aphezulu ecandelo lezobuntlalo. Ikomishoni ive ukuba uphando ngoBrigadier Dineo Mukwele lwalukhokhelwa ngumtshutshiso ongenamava uAdvocate Joyce Hlatshwayo ngomyalelo obesakuba intloko yecandelo lophando ngobuqhophololo iIDEC uAdvocate Andrea Johnson olahle kwesisikhundla kwisithuba seveki ezimbini ezidlulileyo emva kokuvela kwikomishoni. Uphando lukaHlatshwayo lwaqandusela ekubanjweni kukaMukwele, uNjengele Dumisani Khumalo namanye amagosa aphezulu amahlanu ngamatyala orhwaphilizo nobuqhophololo nyakenye. Kodwa usekela mlawuli weIDEC Advocate Peter Serunye uxelele ikomishoni ukuba uphando lwaqhutywa ngokukhabana nemigaqo yangaphakathi kweIDEC. Uthi yamxaka naye lenyewe ukuba yenzeke njani. Consistent with the practice that I described above, I had no prior knowledge of this matter. Out of concern, I inquired which group was responsible for it. No one appeared to know, at least from the people that I was talking to, no one appeared to know which DDPP was responsible, which I found unusual, since every matter is headed by a DPPP as its project owner. Uhambise wathi nale yokusingathiswa komtshutshisi ongenamava uphando olukhulu wayibuza. As I'm inquiring, I'm then told that Advocate Joy Hlatshwayo, who was one of our junior state advocates, and who was at the time reporting to me, or reporting to my group, and who without belittling her or anything, she was amongst the most junior in the office. I'm told she's the one who's handling this case. I established that she was appearing. Can I just, before we forget it, from your description or allocation of the 4 streams and the DDPPs that you allocated there, it seems that Advocate Paul Lowe would have been the DDPP responsible for this stream, because I think you said intelligence, he was responsible for that. Indeed, Commissioner. If things were done in accordance with the manual, yes, Advocate Lowe ought to have been the project owner, the DDPP in the case. Uadvocate Serunye uyibethelele ukuba kwakungamelanga ukuba lisingathwa ngumtshutshisi ongenamava ityala eliphezulu kangaka engabekwanga esweni ngabangaphezulu kunaye. Ukwathe nkqu nabika kuye uHlatshwayo wayengenalwazi konke ngoluphando. Urhulumente waseMpumalanga ukuchaza ukuvulwa kwesibhedlele esitsha iKing Nyabela njengenyathelo eliphambili ukuphucula inkonzo yonyango yoluntu. Ngumongameli uCyril Ramaphosa osivula ngokusesikweni esisibhedlele. Ezi sibhedlele sinebhedi zokulala izigulane eziyi-220 sivulwa ngokusesikweni ngumongameli Cyril Ramaphosa. Ezi sibhedlele esitsha sivala indawo yesibhedlele esidala saseMiddelburg. Kwaye kulindeleke ukuba sandise amathuba okufikeleleka kwiinkonzo zempilo kuso sonke isithili saseNkangala.
Mphatsi wezempilo enkangala uSasekani Manzini uthi ezi sibhedlele sisakuba indawo efanelekeyo yokusebenza kubasebenzi bezempilo ze kwangaxeshanye sikhulise ukuhanjwa kwenkonzo kuluntu lwengingqi ezingqongileyo. As a province, we're investing in infrastructure, new infrastructure, and also the infrastructure that was built long time ago, dilapidated. So this is one of the hospitals that we could not maintain. Hence, we had to build this state-of-the-art hospital and put the state-of-the-art equipment and make sure that it meets the standard, and also to make sure that we bring the dignity of our people in the province. So we are very much excited that the President, the Premier is coming today, and the Minister to officially open this hospital. And that on its own, we are saying that to the people of Steve Tshwete, they must take care of this facility, and of course, if with the new technology and all that is put in this facility, even the workers themselves, they will now be working in a conducive environment, that meaning that quality healthcare service to our people. uManzini uthi izibhedlele ezikudidi oluphezulu njengesi ziyinxalenye yokuzalisekiswa kwenkqubo yezempilo ekudala kuthethwa ngayo i-NHI ejoliswe ekubeni wonke ubani kweli azuze inkonzo yezempilo esemgangathweni. In South Africa, we are moving toward the national health insurance, and the focus there is primary health care. Hence, we are building more clinics in this province so that our people can have access closer to where they are staying. And you have seen us also putting a program of putting doctors in our clinic. That on its own is that we are saying to our people, they must not come to the hospital just because they want to see a doctor. So if we put doctors also in our clinic, we are dealing with the long queues for those patients that will necessarily not have to come to a hospital, but at the level of a primary health care to get all those services. So we are expanding our primary health care so that it can cater for our people, and also making sure that we have more beds for critical patients. Uluntu lwengingqi ezithile inkangala luvakalise ithemba lwenkonzo zempilo eziphucukileyo ngesi sibhedlele. Bavakalise umsindo abahlali base-Westbury eRhawutini ngokuthi babambe uqhankqalazo ngalentsasa bekhalela ukuqatsela kolwaphulo-mthetho oluyanyaniswe neziyobisi kwakunye namaqela onqevu kule ngingqi. Njengoko abahlali bethe gqolo bememelela ungenelelo olukhawulezileyo, ilungu likasodolophu wesixeko saseRhawutini nelijongene nokhuselo loluntu uMushe Goma uthi kufuneka amagosa onyanzeliso lomthetho anike ingqwalasela ekuqubisaneni namaqela onqevu olwaphulo-mthetho lweziyobisi kwakunye neenkokheli zawo, nabachaze njengabaphembelela ukuphalala kwegazi kule ngingqi. Ukoma ukwathe isixeko saseRhawutini sisebenzisana nabakwantsasana abagcini bocwangco ekuhlaleni kwakunye nabahlali ukulisiphula nengcambu ulwaphulo-mthetho lokuthengiswa kweziyobisi, ukuphathwa kwemivu engekho mthethweni ngelixa bekwaqinisekisa ukuba luyavakala ulamvelo lamapolisa. We have taken an initiative as part of the 100 days in office in making sure that we work close with SAPS, we work closely with the community patrollers in making sure that we bring about a change in Westbury. Inkokheli zoluntu kule ngingqi yaseWestbury zithi ukuqatsela kwentswela-ngqesho nokungabikho kwamathuba ophuhliso kule ngingqi kuko okuphembelela nokukwakhuthaza ulutsha ukuba lungene kulwaphulo-mthetho kwakunye nokuba yinxalenye yamaqela onqevu. The first group of people is a security cluster. You're talking about the SAPS, you're talking about JMPD, you talk about all the Premier's office, all of them, the security cluster coming together to deal with two things specifically, visibility and also with stability in this community. Inkokheli zoluntu zimentla zisithi olutyelelo lwamagosa karhulumente lwanamhlanje kufuneka luqhamise iziphumo zokuvelisa amathuba emisebenzi, uphuhliso lolutsha kunye nokwakhiwa kwakhona kobuntu kule ngingqi. Ingqina lenkundla uKenneth Thomas Tsotetsi ubuyele emkhumbini namhlanje kwityala eliquka utyholwa ngokuba ngqondo-ngqondo lwaphulo-mthetho uVusimuzi Kurt Matlala nesine atyholwa naso, ukanti eli tyala lisanqunyanyisiwe kwangenwa kwityala etyaleni kwilinge lokufumanisa ukuba bungasetyenziswa kusini na inkundla ubungqina obufunyenwe kumtyholo wokuqala uMusa Kekana, nanjengoko uKekana etyhola ngelithi kwanyashwa amalungelo akhe ngethuba ebanjwa. Utsotetsi uthi wafundelwa amalungelo akhe uKekana ngelixa ebanjwa.
uKennel Thomas Tsotetsi unike ubungqina kwinkundla obuphikisa izityholo ezenziwe ngumtyholwa wokuqala kweli tyala uMusa Kekana zokuba ngethuba ebanjwa ngezityholo zokubulawa kwenjineli yaseVereeniging uAmar Swart kwanyashwa amalungelo akhe omgaqo-siseko akafundelwa amalungelo akhe asemthethweni. uTsotetsi uthi wayekhona ngethuba uCaptain Sirhobele emfundela amalungelo akhe uKekana ngeSpedi nangeSingesi. You mentioned yesterday that you witnessed that Captain Sirhobele explained certain rights to accused number 1 and the Stau individual. Yeah, but kunjalo. In what language were the rights explained? Wayekhuluma iSpedi. Waphinda wawachaza ngeEnglish. Wabatshela ukuthi bayaboshwa ngokuqala bayaboshwa ngokusolwa kubandakanyeka ecaleni lokubulala lenzeke eVereeniging. Wabatshela ukuthi banelungelo lokuthi bathule bangakhulumi. Usiyabatshela ukuthi noma ngabe yini abayishoyo ingaqoshwa isebenziswa against bona enkantolo. Yes. Wabatshela ukuthi abaphociwe ukuthi benze i-confession or i-admission. Elityaleni lisaqhuba inkundla iphonononga ukuba bungasetyenziswa kusini na ubungqina obufunyenwe kumtyholwa wokuqala kweli tyala uMusa Kekana, nanjengoko uKekana etyhola ngelithi wangcungcuthekiswa wankulwa ngamapolisa akafundelwa namalungelo akhe asemthethweni. Sinamkele kwakhona sizibulisele kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Ukumkanikazi wesizwe saseNyandeni kunye nomphathiswa wesebe lezobulungisa badibene kwikomkhulu laseNyandeni besabela kwimingeni ejongene namanina kule ngingqi. Enkosi kakhulu sikomkhulu eNyandeni nalapho amanina edibene esenza ingxoxo ngokuphathwa kwamanina gadala ngakumbi kwindawo esezilalini esiphethwe ngamakhosi. Namhlanje ke ukhoke umphathiswa wesebe elile justice uqinisekisa ukuba usabela kwingxaki ejongene namanina. Ndinaye ke kumkanikazi walapha kwisizwe samampondo aseNyandeni ukumkanikazi uMadosini. Mhlawumbe ukuba singake sijonge mhlawumbe ziziphi izinto ezibangile ukuba libe biza lengxoxo ezoqhubeka phakathi kwenu nesebe. Asikakhulu. Into ebangele uba ndichwethe uminister msasazi wami kukuba lizinga eliphezulu lokudlwengulwa nokubulawa kwabantwana bangamantombazana. Apha kwingingqi le yeNyandeni kukhona amagxamisi abantwana apho bahlala khona babe befunda kwi-high school ezikufutshane. Ufumana baphuma esikoleni, xa bephuma esikoleni sifumana into ethi ukhona othe wadlwengulwa wabulawa wafihlwa ematyholweni. Ibe kubusongamela ke kwiminyaka emithathu edlulileyo lo ka-2026 yangunyaka wesine kwisikolo esinye kusenzeka loo nto. Yathi ke loo nto make sivula amehlo ngoba ithetha ukuthi sinaye umalgaju okanye umbulali okhoyo ocashileyo endaweni acashe kuyo. Yathi ke loo nto make sidibane sizinkokheli sibonisane sihewule lo mba siwuzise kuminister. Uminister wasenzela into esibulela kakhulu yoba athi ndicela ungayisabeli apha ePitoli kuphela kumkanikazi mandiyofika sizoba nembizo ndizovakabalala ndijonge nesi statistics ngoba singunumber 2 kwi-OR Tambo le iNyandeni municipality ngunumber 2 kwizinga lokubulawa nokudlwengulwa kwabantwana kunye nomama. I-Democratic Alliance ibhengeze uloyiso kwityala layo elichasene nokonyuswa kwamaxabiso ombane kumasipala ombaxa waseNelson Mandela Bay. Inkundla ephakamileyo yaseGqeberha iyalele umasipala ukuba abuyisele inkqubo yamaxabiso ombane yangaphambili apho utshintsho luza kusebenza ukususela ngomhla wokuqala kuJulayi. Isicelo esingxamisekileyo senkundla esifakwe iDemocratic Alliance besichasa inkqubo entsha yamaxabiso ombane kamasipala ombaxa waseNelson Mandela Bay. Phantsi kwenkqubo entsha, abahlali bahlawuliswa ixabiso elitsha elinyusiweyo ukusukela kwiyunithi yokuqala yombane abayisebenzisayo.
ngelixa kwinkqubo yangaphambili iiyunithi zokuqala ezilinganiselwa kuma-300 zombane ngenyanga zazihlawuliswa ngexabiso eliphantsi. Lo gama ezo zigqithileyo kuma-300 zazihlawuliswa ngexabiso eliphezulu. Inkqubo entsha enyuse la maxabiso, nto leyo ethetha ukuba abathengi bahlawula ngaphezulu kunangaphambili. I-DA ithi ukunyuswa kwala maxabiso kwamkelwa emva kwenkqubo yothethwano noluntu ebineziphene. Means that there will be more money in the pockets of people almost immediately, and I think that was the important part. There are many people in the city that cannot make ends meet. We are an industrial city with not such a big middle class, with a lot of poor people. About 50% of our people are living under the breadline, and many indigent households, and it's a victory for them because they could no longer afford. Lo myalelo mtsha uyalela umasipala waseNelson Mandela Bay ukuba abuyisele inkqubo yangaphambili yamaxabiso ombane kubasebenzisi bombane basekhaya. Oku kuthetha ukuba abathengi abasele behlawule la maxabiso matsha ebekuphikiswana ngawo baza kubuyiselwa kwii-akhawunti zabo zikamasipala emva kokuba olu tshintsho luphunyeziwe. Abahlali baseDepi kumasipala iGauteng River kumntla-ntshona bathi sekuphele ixesha elingaphaya kwenyanga bengenamanzi, banyanzeleka ukuba basebenzise iitanki zomasipala okanye bahambe imigama emide ukufumana amanzi. Ixesha elingaphaya kwenyanga abahlali bengenamanzi beba imingcelele namabhakethi ezitalatweni ngethemba lokufika kweetanki zamanzi. Oko kufiphala baye banyanzeleke bahambe imigama emide ukufumana amanzi. Kambe ke usomashishini kule ngingqi uthe ube enethemba lokuba amaqula enziweyo aza kufunqula ushishino lwakhe noko, nto nje ashokoxekisa uvimba nangakumbi. For 20 years we always use municipality water. But since there's no water that the municipality can give us, I started the borehole again. And it cost me a lot of money because I must have bought cable again, get some people to help me to get a borehole fixed. And now I must pump everyday water. Kananjalo umasipala wasekuhlaleni iGauteng River uthi lo gama iEskom iqhawule umbane kwamanye amaqula alishumi kule ngingqi ithabatha amanyathelo ongenelelo. The municipality is currently engaged with a refurbishment project of boreholes in Derby. We've sourced additional funds from the sector departments from COGTA for installation of alternative energy supply. Kunjalo iEskom ithi kulungele ukudibanisa intambo zombane kwakho xa kunokubhatalwa umyinge wama-50 wetyala elisaxingileyo. The only point which Eskom could not reconnect is the one that still owes more than 2,800,000 rand, and the expectation is that the municipality will pay at least 50% of the amount owed to Eskom. Ukanti ke isisombululo esisisigxina siza kuzungulwa kulo mbhodamo wamanzi, okwangoku abahlali baseza kuqhubeka nokuxhomekeka kwiitanka ezigqithiswa ngumasipala. Kwezemidlalo usekela mqeqeshi wamabhokobhoko uDion Davis ulumkise ngelokuba kubekho abawuthatha umdlalo neArgentina njengomdlalo nje wokucweya. uDavis uthi iArgentina iza kuba leliqela eliqilima kumdlalo wovavanyo kwaye lelona qela amabhokobhoko alidingayo phambi komdlalo neNew Zealand kuthotho lwemidlalo. Kudala ethetha ngalo mdlalo wovavanyo neArgentina umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus isithuba senyanga. Phakathi kwezinto azithethayo ngalo mdlalo wovavanyo kukuba amabhokobhoko kumele anquzulane noxholovalo ukuze abadlali ababuyelayo kweli qela bazuze ukuxonxeka. Usekela mqeqeshi wamabhokobhoko uDion Davis uthi iLos Pumas lelona qela ibox eliza kuzibona ngalo limi ndawoni ngobunganga. It's another test match, so our aim will always be to be at our best and to play test match rugby. We focus on ourselves, and that will also be our main focus in this game, is to ensure that we play the game we want to play, that we clear in terms of what we want to achieve, and that we play it in the right way against a formidable opponent. Amabhokobhoko aza kwamkela abadlali ababuyela eqeleni emva kokwenzakala njengeScrum half uMoni van der Berg.
So I had an opportunity to upskill, to get fitter, to work on my on mentality to get it stronger, and yeah, so you don't always get to say or get to do what you think in the moment is best for you, but I did my best to make my situation, to make the best out of it. Abanye abadlali ekujongwe elikhulu kubo nguLudiager, uEben Ethelbeth nabanye. Yes, from City's perspective, all we know they're experienced guys, they mean a lot. We hope that they find their feet quite well. We had a very good build up towards this game in our camp week, and now it's a fantastic opportunity for them to play, which is important as we build up towards the rest of the season. Iqela lamabhokobhoko elizakudlala neArgentina lizakubhengezwa ngorhatya. Ibanyana Banyana ijamelene nomdlalo weWAFCON ekunyanzelekileyo iwuphumelele ngentsimbi yeshumi ngokuhlwa nje neBurkina Faso eCasablanca. Kudingeka liphumelele iqela lesizwe ukuze ligcine amathebo kuya kwikota finals netumente yendebe yehlabathi. Oku emva kokuba libethwe iTanzania ladlala ntanganye neIvory Coast kuGroup B. Ukuncokola ngesinokulindela ngokuhlwa nje sinaye uSaddam Make, umlandeli omkhulu wezemidlalo. Tizibulisele kuni nonke ingakumbi ke kuMnumzana uSaddam Make. Khasele usixelela ke into ba ke kulindeleke ntoni namhlanje kweliqela liza kube liyadlala ngalemva kumini lamaqobokazana oMzantsi Afrika. Viva Banyana Viva. Viva. Molo season bonana. And you have umsebenzi mkhulu. You got a lot of job, big job. Njoba wazi ukuthi Banyana in a 1 point idlala today last game. All the games they badlala 10 o'clock ebusuku. We are praying siyathandaza ukuthi now but to win against Burkina Faso tonight we must score 2-3 goals. Sibe ne goal advantage. Ngendaba ukuthi if iTanzania yawina iba ne4 sizokhabatha ngamagoli. Umsebenzi mkhulu ukuthi Banyana do or die. No lose, no draw. If it's a loser, it's a draw, we come back home, and that we don't want. We want to encourage people to love a corner. Everyone who love a corner, supporting Banyana. Kubaluleke kangakanani ke tata kwelakho uluvo into kubana abantu boMzantsi Afrika nani baqhubekeke ke bexhasa eliqela loMzantsi Afrika kube bayalixhasa nokuba liyaphumelela okanye aliphumeleli. Yeah, umsebenzi wethu. We are the 12 players. Fanele support Banyana. Ubonile makwi World Cup bokukhulunywa ngama fan park, ama exhibition everywhere. Wonke umuntu bekhuluma ngabafana. Asenze lento siyenzile kuBanyana. Ngiyabona amagame adlulile bengekho evavu bonga namsindo. Sizela kuzokucela ukuthi siyanicela la khona everyone. Urusekhaya ukuphi ifamily ibukele TV asenze nomsindo siba support our prayer spiritual will be there because they are waiting for us bamele thina ukuthi win umsebenzi mkhulu namhlanje. Njengabalandeli abakhulu beliqela kwezinsuku ezimbalwa zidlulile kukhe kwakhona nje isanqo esincinci ngomnye womdlali weBanyana oyeke ndiyabona wavakalisa ukungoneliseki kwakhe ngendlela abalandeli abayeke baye mzawuthi bamkela ngayo iziphumo ezingakhange zincumise. Ngolwenu uluvo njengabantu abathandayo abaxhasayo nithini kwimeko ezinjalo? Okay, mina njengopresident National Supporters and then secretary Sofla Hope again and then Agnes Balumamiza ngomati sithi le ndaba player akhulumile beyikhuluma ku TikTok ku social media thina singeni is beyond our control. Ifuna isafa nesponsora neklapa badile ngayo thina into efanele siyenze fanele support. Win or lose is our job. Leyo ukuthi utheni nobani asiyazi because into social media yona sivile mara thina we condemn that issue ukuthi why sihamba sikhuluma ngayo estrateni. Our job is to support Banyana ukuthi yena utheni kanjani isafa izodila naye namhlanje adlale abe ready ayekelele indaba le. Awugqibela ke usikhuthaza emva koko ke xa sele uyivala undenzele ke odume ngazo ngalampempe inhle uyiphethe. Idinqale ndicelele into eyi-1
sicela abafundisi abathakathi abazalwane nabaruti namaphoyisa nabunyawupe bonke babendawo eyi-1 today tomorrow bazobuyela kuphosini yabo neproducer yonke nabu-DJ nabantu be-TV wonke umuntu nawe igama lakho ubani wena Ulisa Dumezweni ya Ulisa Dumezweni namhlanje usuduma wathi uBeyonce wabanyana abanyana masiyeke kwiholo sibe siyayigqiba tata awukhiphe ingoma Banyana rile tata ufela Rita maya leluna Banyana nyana we molo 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 ndia we molo